Hello, welcome to this video about consonants. El primer video de las consonantes. Ya vimos los sonidos vocálicos en inglés, ahora vamos a ver las consonantes. Las consonantes o son sonoras o son sordas. Cuando una consonante es sorda, significa que no usamos las cuerdas vocales para producir el sonido. Por ejemplo, el sonido t en inglés de la palabra today, hoy. Ese sonido es sordo. T, t. Solo produzco el sonido en la boca, con la lengua y con la expulsión de aire. Pero si uso la misma parte de la boca, pero muevo las cuerdas vocales, se produce otro sonido, se produce el sonido d, d. Entonces, nota la diferencia, t, t y d, d. Tengo la lengua en la misma posición. Ahora vamos a ver este sonido y practicar produciendo este sonido. Es un sonido sencillo, solo hay que colocar la lengua en el alvéolo, esa parte por encima de los dientes superiores, t, t, y expulsar aire utilizando la lengua en esa posición para sacar ese sonido aspirado y sordo. T, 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 como en la palabra today o el nombre Tom, Thomas. Bien, este sonido no es muy diferente que la T en español, ¿no? Producen el mismo sonido prácticamente en español. Veamos estos ejemplos. Today, tune, late, state, after, meet, pet, cat, mit, mutt. Ahora bien, con estos ejemplos yo estoy enunciando siempre el sonido t, aun cuando viene al final de la palabra. Pero en realidad, cuando hablamos inglés, cuando ese sonido viene al final de una palabra, cuando vemos una T al final de una palabra en inglés, casi no se pronuncia o se omite totalmente el sonido. Simplemente cortamos el aire. Te doy el ejemplo con las últimas 5 palabras. Meet, pet, cat, mit, mutt. Como lo decimos normalmente sería meet, pet, cat, mit, mutt. La lengua llega a esa posición en la boca, pero no producimos el sonido. Intenta la voz. Pet, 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 cat, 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 mit, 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 mutt, mutt, mutt. Bien. Ahora vemos el otro sonido que hacemos lo mismo con la boca, simplemente dejamos vibrar las cuerdas vocales para sacar el sonido con D, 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 D. Ahora bien, para los hispanohablantes que están aprendiendo inglés, este sonido puede ser un poco complicado simplemente porque con la D en español, normalmente el sonido se produce con la lengua entre los dientes, ¿no? David, dudar, deuda, por ejemplo. En inglés no vamos a poner la lengua en esa posición. La lengua va a estar en la misma posición en ese alvéolo arriba de los dientes superiores. Da, da. Intenta hacer ese sonido conmigo. Da, da, da. Bien, ahora practiquemos con algunos ejemplos. Dear, do, dance, door, window, meadow, need, mud, bud, pudding, puddle, odd. Ahora, pasa muy similar
que con la T al final de una palabra, cuando hay una D, a D, at the end of a word, muchas veces cortamos ese sonido. Simplemente cortamos el aire dejando la lengua en la misma posición. ¿No? Por ejemplo, need. ¿No? Si queremos enunciar, claro, vamos a decir I need. ¿No? Yo necesito, I need. Pero si lo digo sin pensar, I need, I need, I need. La lengua llega a esa posición, pero en realidad no hago el sonido D. I need, I need. ¿Bien? Y finalmente también podemos hacer ese sonido con muchas palabras que tienen una doble T en medio. Por ejemplo, letter, clutter, butter. Nota que el sonido no es sordo, no es letter, clutter, butter. A veces lo pronunciamos así cuando queremos enunciar muy bien la palabra, pero normalmente es un sonido sonoro D. Letter, clutter, butter. Muy bien.